Enn lexame pou zot, enn gro kalbas, de pomdeter, sink a sis bout agno. Koumsa, kouma nou organiz li dan masala? Sekre pou sa. Premie step, se zot koup zot laviann mins, mins koumsa. Sa bann lezo, bann lezo, li bon pou zot lezo, lezo pa ize. Ala, sa se enn teknik. Pa bizin met boukou laviann dan kwi manze, hein. Nou pou soufle li. Sa se bann lezo ki mo'nn servi pou manz zanfan. Mo ti deza fini soufle. Mo met li ladan. Lezo la pou larg so zi. Met dan sa dife la, les li soufle kat kou. Dan 5 minit, li fini soufle, hein. Ala, li fini soufle kat kou, vit, vit. Li soufle bien vit, li. Get ki sou. Ala, zot tir kouler koumsa, tir kouler. Lerla pou fini sorti vit, vit. Ala. E tou li vini andan. Pena delo la, hein. Zot fini koup zot pomdeter sa groser la, met dan tempo. Get li la, la zot met enn tipe delo. Met enn ti kwiyer disel. Pomdeter la pou soufle bien vit. Met tou zot pomdeter koumsa dan delo, hein. Mem dife, nou les li soufle trwa kou. Ala, nou fini soufle trwa kou. Ala, get kouma li ete andan. La, zot fini tir tou pomdeter, met li dan resipian. Tir tou zot laviann, met li dan zot karay. Met li dan zot karay koumsa. Sa delo la, mo pa pou met dan mo karay, parski mo pa anvi mo kari vinn tro wile. Pa pou ena tro boukou delwil. La, mo les li sek delo la, mo alim mo gaz. E la, pran de kwiyer masala, met li ladan. De swa trwa. Griye li bien, les li bien griye masala enn tipe. E apre 1 minit griye, met delo. Pa met delo dan tempo la. De tas delo koumsa. Kifer ou pa met delo dan tempo la? Sa se bann kamarad seki al gym, zot kapav met sa delo dan tempo la. Bann seki res anplas, sa fer antie lagres la, zot pou servi pou fer zot lakari vinn bon gou. Gard zot lalang, konn kontrol zot lalang bien. Gete bien. La, mo fini met li la. Mo kari, mo fini met mo lasos. La, nou les li bwi. Fini koup zot kalbas sa groser la. Transfer zot kalbas, met li ladan. Ala li la, mo fini met mo kalbas. Lerla zot met zot pomdeter ladan. Lerla sa de pomdeter la, zot kraz li. La, li bon, met zot pomdeter net ladan. Met enn pinse disel. Griye li bien. La, lerla kouver. Les li kwi 10 minit dan sa dife la. Ala. Ebien, apre 15 minit de kwison, mo met li toultan dan sa dife la. Li pa boukou. La, zot met enn tipe lake zwayon, lake lay dan zot zardin. Ena kotomili, zot met kotomili. E zot kari inn preske fini kwi. Ebien, pena delwil dan kari la. Si pena delwil, sa vinn enn tipe gra dan kari laviann la. La, li bien korek. Tou inn bien kwi. Sa vedir pou pran zot maximum tou enn 25 minit. Nou gout li, mo fer zot goute. Ala, wey, mo fini goute. Li extra bon. Si zot pou kwi dan sa fason la, li pa difisil. Zot gagn pou soufle toulede. Avek enn la, zot fer li kwi dan karay. Sa teknik la, li enn teknik bien sinp. Ek zot kapav, mo papa pe dir mam, pa met li dan kou. E zot kapav kwi li bien vit, ler zot sot travay, zot vini. Normalman, zot pa neseser met boukou laviann. Laviann pa'nn fer pou manz boukou, hein. Enn tigit mem, zot met li dan zot bann kari masala, fer li gagn gou. Koumsa, nou pa met pomdamour, lay, zinzam, enn ta bann lezot kari. Savedir laviann la donn enn gou dan masala la, ler to manze, li rantre bien. Aprann kwi dwa fer ta vinn for dan lakwizinn, keep like nou, keep follow nou. An tou ka, se boukou zepis. E to lestoma ki pa pou sagrin, to pou ranpli so boukou zepis. Ale, bye bye. Mo trouv zot dan mo lot video. Mo bien fer zanfan manze, li bien fer la. Bye bye, e ciao.